Tapadi wana kang kubuno Ocerita angkasa post kaga man kage bus ko pai chapadi unglogo ta sadi ni samanta unglogo besi ro singlan samani osere manai rong to boto bes lang si kusungnai inge bosawo no bus kang man jaga sikating ke tangabo inge ke bokoi sikating ke tangai obasingna ang saimia mane borong nogoro da am ki tanglai bonugui te tor khana boni je tangka saimia bat ang naina musungo bahike kisat sikating ke Borotam saka bahike sikating he tang nainani musungpun please phunuk din chau sikating he bahike tang chau are bri behia nang hai borok sikating he bahai tang bador maso phaiui bador mas ni jemon sijla bai sima abo hai inglai phuru dagung lai phuru naidi kai nang bahike sikating he tang bri he nang bri sikating abo nang chaimana nang buji khada behia bri ang manay do kisa please kay ano video iba photo share kay dido ang ngko nang aposino nang baithang no mokol baithang nang nukmara na badar maso no nang sairika badar maso sirok bodi he dagung lai borok bosor waisa ngudak buji khada nang apti ro naina musung tongo tar mane nang nini khok ekdom nini khok rok bai nang tai lasilia obo hai sanarok obo hai hinnarok o olpo boyaso nang hai borok no tai tam sajina जों तो ताई सानानि खरिखानो बुइते बा हाजार बरगो ताई सारालिया नरनो हाइसि ketai nengano sikating he tangna ni samane ang neng to naitung na bunang yang to sok ni video ro post ro dil na update tong please man haka kisa ro hodi neng asang lasi haka ai be pheno khai ro ok sitra tikhlainaile nang tangai biru rok ma khaiba nini a video to nang saisung nayable bui bonayo he diba nang video khaimani je nang post khaimani abo to buino phungnan bagino to nang video khainale inke nini a video no chorai khonai bonainai sikla jalai rok bonainai inke sini ma phani boys ni bororok bonainai he diba inke nang abo amhake khok sitra karinai nang je video khaimani abo nang nijeni khunjubai khanainai nang khada khana dok jangno kok phirok di 100 bar kemni kok no nang saja gyang doka ba nang je kono video pho khai doka nang word use khaimani kisat chonginai 100 bar chonginai use khaidi nini abo je khok sitra karinai hamya word nang use khainai je video khayo especially bri rok abo ekdom musangya sungjara nai tongnai ro khunju tui a je kok habyada abo ekdom mane hojom khainani moton khwani borok je angya mane tam thanai khwani borok pala khaya ranglup nomona angkha bujika sodorni borok ranglup grei rangno hamjagya sodorni borok rangno bufang bolai bese mani rok paisa unia diba sodorni borok khai khwai sara khwani borok no khai ngya sodorni borok bo jaga sodorni borok khai rang baisi bungko rang sanamuise ono pongkher tulano rang hamjamanu nuk norok yaba hainu norok khai sodorni borok bujikada tulano rang hni nuk tongbayu kobor ngui haisi kok thiksi tos kang bani basa jokno je norok nukhana khoi kalbari thanai agaban thalmu singa do dui barang kang norok budi seman sodorni buri rok budi seman khwaini salarang no khai nuk maya norok hamjamani rom fresh narang namu sungjagu haisi khwaini salarang no he kobor saitung kobor pura kobor sai thangmayu so tai abo haisi khwai hini kok banglai saitungo sari thangya tasta phai chin khwaini sari rok norok facebook rok nuk tongo khwai sodor ngoi kok banglai mani mendra no da khwai hini kok banglai norok mendra ajaria ke khwai bel phang par tamo ke thangmani chi kaifuro borang nang kharari do kaifuro bo nang rang hi chawo kaifuro rangya hangkai krang sara tamo kamsuk sari kaifuro rang sara tamsuk kaifuro bo rang nong nai ble rang sara nang tabuk je kono dugano pato mani panya thang hangkai nang rang sara no mani ro hono ba e abon bagino je sajaga bo rang nango buji khada rang jotono sodor khwaini kre jot area no rang nango saiman kada maichaman jaga borang ke get ka sopro to chin yang bongwa to normally komsom ke ko video hamlan borang na tamni chin yang ro wa bedi ro hamlan nang snai ble do amu jes panangka kenya digini yang ni borok thanga ke borong ni je niyam niti no tui nai kisa nai ko nang na borok tis nai ko lia ke o tuilu nai ro budi sik bora thane ro ke borok no kisa mui re phaji ma se mui boro phaya bong yang ni borok na ke mane bebang no samong nang mong pura aske asuda karo maisar furo bo hainu gudog rok san kan ke ba ekbar sirok ni sajak bo basi so tai maya hnu
chini yang jompu rogo phaila Are nung chini yang phadi nono pura sari horan chin khwayo nung phaidi nono sari horan pura ok pungri pura sari tamo waisa chinor 10 bar no bogu nangkhang ke bohok ni bara to ke basai mi ebla na jeng nangkhang ke je saborong no phano je saborong no phano mangso hindi muiso hindi a hindi sing parai borong no sing ri charibu nangkhang ke sing magna khimna bogele sing muisong ya haisi mane je kunu borokta ngai nungkai saitungo bongai ngai waisa si bogo omo bogo oba hayable nungko gujiya karon ngai nungbo saiman ngai nungmo naimano phaiji chini yengo chin sing khwaini borok no phaila sing nong no abus ke charir hono sing bai ke machari chinoro chin samaj butai sing nung saimana na kaham ke bujok rohra non phari busike tam chanai busike kunya ni yang ni borok no busike ador khlai khwani borok wala takaja gwa nya Are abo nung sana nangya nong chodoni buri beke sab kaijang na ba nung saya pan si saimano nong chodon borok ingo haida nong chodon borok bungya nong chodon borok no chin khwain borok rompres nargu chin chelarang no haisi nong chodon borok asuk asuda tongo haisi nor abo nung saida man ba bo norok wai bo nong chodon buri be bo chin khwain borok kaji haisi nung jespan saitung di kaji ya alan jatu isin kaya phirok pana hana Hello, tini nge kaise kok sangai do omo shudu chalaro bibaga shimino reply di ta kisado hamya wota di inge chalaro sari kisanoro bihik danang bike danang nung khanadi do nung sawo big danang bike danang are duita na nango joto samung sung nango gari bo nango bike bo nango cycle bo nango joto non sung nango bujikha chini borok munisho asai pheke hengkai bihik bo nangnai bike bo nangnai gari bo nangnai sung paimai nyang gisi joto borok no khapang phano yakchu gya haisi abo nung saya nung bujiya hengka ang nono sai khnarika bike nangnai gari nangnai gura nangnai joto gisu nango borok bo nango borok sung borok no chukina nango haisi sung joto samung no sung borok se sanamo bujikhada sung borok kri hengke sung bujilai manya haisi namun semoga hasil tamu setelah tamu boleh jadi 50-50 do sama sih setelah bahasa lucu biaya tonga beri bahasa sinal tonga tamu saudara tamu kuai jadi jangan sinal tonga jadi jangan sekali mutai tonga apa no boleh dong sini hanya tasri setelah aku kaham setelah aku satu lucu biaya belasa are baikoto nung baike chelarong simi lupsa hinman khaba behi hinman kaba chelarok se jotoni lupsa hini nung bai saiman kaba buri rok ni bisingo bus khari biri tong buni bus haibai buni bus hanya sek kaise kobor chai tung sek jagai nung saidema bus bihi bus hai tung duini tai khoroksa chalabai khari hamjak tongmani nung abo saideman bising saka nung sai tongo oro chelarong simi lupsa buri rokhale lupsa kri tongo na non sab sakasa buri rok lupsa kri nei hajar borok kharmanuk tong social media rok nung abo khanu gedani mokol kri ja ha oh hoti bekal buni bihina mesin ada tes kanyai tam kai tangsa ne gara reply da thangkai manja khangkai je reply na buri sinal buni bosai tes khai oma hai selalu sudah kaha selalu dunia sebetulnya bakpa nung or tam saka buri rok tes khai tongon na nung buri rok no tek semakai nung sikhaya pan hajar borok khai tongo nung saide man chelarong no kai jak bo silia buni bosai bo silia langkano sekna bagai are hero dada kumui nune kumui kaka mama apti phano silia buai no phondo se seknai tong nung sisi abo chelarong no khai bo ko oro lupsa ni sai tong buri rok tebo asuda lupsa blasa nung sisi buri rok tebo lupsa tongo jung ta chun saimono chelarong simi nung lupsa ta sade atike bujkhada omokhai tamu saireman omokhai kaisa ekpot joto yasi soman kri himale kok thik no tongo pasta no joto kisu nung nai abo kintu ba nai di chana thangge bibi asuk akran hai bas party haching dong siu obono se musari oi biwars ni bagai asukai musari oi tiklai bumano tiklai bin video ko nai di abuma keram thunes nai tomikya oborong se video dera sumri abo muda musang be lasima sisango kaisa social media ni bo kaisa rule tong blana kaisa social media ni rule tongo norok viewers ni bagi khlaipa no kisa kaham ka buma rong phan ta tiklaiba sidi bui siniwo ang sini tongo hungke nai gedi bui bo sini na ang sini ma haino hungke nin bagi asun kok sanamusung ang bisile sanamusung ya haisi 사진이
morong no taitam sasinai sajung phanose musawoi lorioi ek beta sinima hai ingma tongma siu sal phaike hengke obo simino karbar tongsiu tai kuno gerikha chini bororok ni bujikha chini bororok mane joto borok gya obo hai bororok ta nge naidi norok nukman khana borok viewers ni bagoi onek kisu khlaimanu borok ko haisi gangkai norok ni bagai asukno ani video no norok chajakhai like comment khlaidi hingke ang bisi video log rilia hingke ang mane sorry hamiani bagai ang bisi video snamali ya abuni bagai kicha somoy nahar kamo kepe hingke tini hai norong buskango tabuk tani hai ustar khaipirka tata asuno hambai dok